સ્વામિનારાયણ. ગઢડા સારંગપુરનું 5મું વચનામૃત. ગઢડા સારંગપુર 5 ગઢડાની સારંગપુરનું 5મું વચનામૃત અન્વય વ્યતિરેકનું. સંવંત 1877 શ્રાવણવદી 9મીને દિવસ સ્વામી શ્રી સજાનંદજી મહારાજ સારંગપુર મધ્યે જીવા ખાચરના દરબારમાં ઉત્તરાદે ઓરડાની ઓસરીએ ઢોલિયા ઉપર બિરાજમાન હતા. સર્વશ્રેષ્ઠ વસ્ત્ર ધારણ કર્યા હતા અને પોતાના મુખારવિંદની આગળ મુનિ તથા દેશ દેશના હરિભક્તની સભા ભરાઈને બેઠી હતી. પછી મુક્તાનંદ સ્વામીએ પ્રશ્ન પૂછ્યો છે, વાસનાની નિવૃત્તિ થવાનો એવો શો જબરો ઉપાય છે જે એક ઉપાયને વિશે સર્વ સાધન આવી જાય? પછી શ્રીજી મહારાજ બોલ્યા છે, જેને શ્રદ્ધા તથા હરિ અને હરિજનના વચનને વિશે વિશ્વાસ તથા ભગવાનને વિશે પ્રીતિ તથા ભગવાનના સ્વરૂપનું મહાત્મ્ય એ 4 વાના જેના હૃદયમાં હોય તેની વાસના નિવૃત્ત થઈ જાય છે. તેમાં પણ જો એક મહાત્મ્યસય અતિશય દ્રઢ હોય, તેમાં પણ જો એક મહાત્મ્ય અતિશય દ્રષ્ટ હોય, તો શ્રદ્ધા તથા વિશ્વાસ તથા પ્રીતિ એ 3 દુબળા હોય તો પણ મહાબળવાન થાય છે. અને મહાત્મા વિનાની ભક્તિ જો જાજી જણાતી હોય તો પણ અંતે નાશ થઈ જાય છે. જેમ 10-12 વર્ષની કન્યા હોય ને તેને ક્ષય રોગ થાય, પછી તે કન્યા યુવાન થયા મોરે જ મરી જાય, પણ યુવાન થાય નહીં. તેમ જેને મહાત્મા વિનાની ભક્તિ હોય તે પણ પરિપક્વ થતી નાશ થઈ જાય છે. અને જેના હૃદયમાં મહાત્મ્ય સહિત ભગવાનની ભક્તિ હોય તો બીજા કલ્યાણકારી ગુણ ન હોય તો પણ તેના હૃદયમાં સર્વ આવે છે. અને જો મહાત્મ્ય સહિત ભક્તિ જેના હૃદયમાં નથી તો સમ દામાદિક જે કલ્યાણકારી રૂડા ગુણ તે તેના હૃદયમાં છે તોય પણ નહીં જેવા જ છે, કેમ જે અંતે નાશ પામી જશે. માટે એક મહાત્મ્ય સહિત ભક્તિ હોય તો તેની વાસના પણ નિવૃત્ત થઈ જાય છે. તેની વાસના પણ નિવૃત્ત થઈ જાય અને કલ્યાણકારી જે ગુણ તે સર્વ આવીને હૃદયને વિશે નિવાસ કરીને રહે. તે માટે મહાત્મ્ય સહિતની ભગવાનની ભક્તિ એ જ વાસના ટાળ્યાનું મહા મોટું અચળ સાધન છે. પછી સ્વયં પ્રકાશન સ્વામીએ પ્રશ્ન પૂછ્યો છે, જીવ અન્વયપણે કેમ છે અને વ્યતિરેકપણે કેમ છે? અને ઈશ્વર અન્વયપણે કેમ છે અને વ્યતિરેક કેમ છે? અક્ષર બ્રહ્મ અન્વયપણે કેમ છે અને વ્યતિરેકપણે કેમ છે? અને પુરુષોત્તમ ભગવાનને અન્વયપણે કેમ જાણવા અને વ્યતિરેકપણે કેમ જાણવા? પછી શ્રીજી મહારાજ બોલ્યા છે, જન્મ મરણનું ભોગતા એવું જે જીવનું સ્વરૂપ તે અન્વય જાણવું, અને અછેદ અભેદ અવિનાશી એવું જે જીવનું સ્વરૂપ તે વ્યતિરેક જાણવું. અને વિરાટ સુતાત્મા અને અવ્યાકૃત એ 3 શરીરમાં એક રસપણે વર્તે એ ઈશ્વરનું અન્વય સ્વરૂપ જાણવું. અને પિંડ બ્રહ્માંડથી પર સચ્ચિદાનપણે કરીને જે નિરૂપણ કર્યું છે તે ઈશ્વરનું વ્યતિરેક સ્વરૂપ જાણવું. અને પ્રકૃતિ પુરુષ તથા સૂર્ય ચંદ્રાદિક સર્વ દેવતા તેનું જે પ્રેરક તે અક્ષરનું અન્વય સ્વરૂપ જાણવું. અને જે સ્વરૂપને વિશે પ્રકૃતિ પુરુષ સાથે કંઈક ઉભાતી રહેતી નથી એ પુરુષોત્તમ ભગવાન જ રહે છે. એક પુરુષોત્તમ ભગવાન જ રહે છે એ અક્ષરનું વ્યતિરેક સ્વરૂપ છે. અને બદ્ધ જીવ તથા મુક્ત જીવ એ બેના હૃદયમાં સાક્ષી રૂપ થકા રહ્યા છે. અને બદ્ધપણું અને મુક્તપણું જેને અડતું નથી તેમજ ઈશ્વરના અને અક્ષરના હૃદયમાં સાક્ષી રૂપે રહ્યા છે. અને તે ઉપાધિ થકી રહી છે એ પુરુષોત્તમનું અન્વય સ્વરૂપ છે. અને જીવ ઈશ્વર અને અક્ષર તે થકી પર જે અક્ષરાતીત સ્વરૂપ એ પુરુષોત્તમનું વ્યતિરેક સ્વરૂપ જાણવું.
એવી રીતે અન્વય વ્યતિરેકપણું છે. પછી વળી મુક્તાનંદ સ્વામીએ પૂછ્યું છે, ભગવાનના દર્શનનો જે મહિમા તથા ભગવાનના નામ સ્મરણનો જે મહિમા તથા ભગવાનના સ્પર્શનો જે મહિમા તે ભગવાનના ભક્તને અર્થે છે કે સર્વ જીવને સારું છે. પછી શ્રીજી મહારાજ બોલ્યા છે, દર્શનાનિકનો તો ભેદ જુદો જ છે. તે કહીએ તે સાંભળો છે. જ્યારે એ દર્શન કરનારો ભગવાનના દર્શન કરે છે ત્યારે એનું મન છે તે દ્રષ્ટિ દ્વારે આવીને તે સહિત દ્રષ્ટિ જો દર્શન કરે તો તે દર્શન એવું થાય છે જે વિસારે તોય પણ વિસરે નહીં. એવી રીતે મન સહવર્તમાન ત્વચા સ્પર્શ કરે તો સ્પર્શ પણ વિસરે નહીં. જેમ ગોપાંગનાઓના ભગવાન પ્રત્યે ભગવાનમાં વચન છે જે, હે ભગવાન, જે દિવસથી તમારા ચરણનો સ્પર્શ થયો છે તે દિવસ થકી તમ વિના જે સંસારના સુખ છે તે અમને વિષ જેવા લાગે છે. એવી રીતે સર્વ જ્ઞાન ઇન્દ્રિય કરીને મન સહવર્તમાન જે દર્શન સ્પર્શ શ્રવણાદિક થાય છે તે કોઈ કાળે વિસરી જતા નથી. જેમ અજ્ઞાની જીવ હોય તેણે મન સહવર્તમાન જે પંચ જ્ઞાનેન્દ્રિયો તેને કરીને જે વિષય ભોગવ્યા હોય તે વિસારે તો પણ વિસરે નહીં. એવી રીતે ભગવાનનું પણ મને સહવર્તમાન જે દર્શનાદિક કરે છે તેને જ દર્શનાદિક જાણવું. અને બીજાને તો દર્શન થયું છે તો પણ ન થયા જેવું જ છે. કાં જે સમયે એણે દર્શન કર્યા તે સમયે એનું મન તો ક્યાંક ફરતું હતું. માટે એ દર્શન એને કાં તો એક દિવસમાં વિસરી જશે, અથવા 5 દિવસમાં, અથવા 50 દિવસમાં, અથવા 6 મહિનામાં, અથવા વર્ષમાં, અથવા 5 વર્ષમાં જરૂર વિસરી જશે, પણ અંતે રહેશે નહીં. માટે જે મહાત્મા જાણીને અતિશય પ્રીતિ કરીને મને સહિત દ્રષ્ટિ આદિ જ્ઞાનેન્દ્રિય કરીને દર્શન સ્પર્શાદિક કરે છે તેને જ તેમનું ફળ છે. અને બીજાને તો જે પરમેશ્વરના દર્શનાદિક થયા છે તેનું બીજ બળ થાય છે. અને અર્થાર્થ મહિમા તો જે મને વર્તમાન દર્શનાદિક કરે છે તેને અર્થે જ છે. ઇતિ વચનામૃત સજાનંદ સ્વામી મહારાજની જય. સારંગપુરનું 5મું થયું. Sajanand Swami Maharajni Jai. Sarangpur 5, Anvay Vyatirek. On Shravanvadi 9, Samvat 1877, 1st September 1820, Swami Sri Sahajanandji Maharaj was sitting on a large decorated cot on the veranda outside the north-facing rooms of Jiva Kachar's Darbar in Sarangpur. He was dressed entirely in white clothes. At that time, an assembly of munis as well as devotees from various places had gathered before him. Thereupon Muktanand Swami asked a question: which method of eradicating worldly desires is so powerful that that method alone incorporates all other means? Sriji Maharaj replied, the worldly desires of a person who has the following 4 attributes in his heart will be eradicated: Shraddha, faith in the words of God and his devotees, affection for God, and the knowledge of God's greatness. Of these, if only the knowledge of God's greatness is extremely powerful, and the other 3, Shraddha, faith, and affection, are weak, then they will also become extremely powerful. On the other hand, although one may appear to have intense bhakti, if it is not coupled with the knowledge of God's greatness, it will ultimately be destroyed. For example, a 10 or 12-year-old girl who has contracted tuberculosis will certainly die before she matures into a young woman. Similarly, one whose bhakti lacks the knowledge of God's greatness will find that his bhakti will be destroyed before it matures. Furthermore, if a person has bhakti for God in his heart coupled with the knowledge of God's greatness, then even though he does not possess any other redemptive virtues, they will still develop in his heart.
Conversely, if a person does not have bhakti in his heart coupled with the knowledge of God's greatness, then even though he possesses redemptive virtues such as tranquility, self-restraint, etc., they are as good as being absent, because they will ultimately be destroyed. Therefore, even if one possesses only bhakti coupled with the knowledge of God's greatness, the worldly desires which one harbors will still be eradicated, and all of the redemptive virtues will develop and reside within one's heart. Therefore, bhakti of God coupled with the knowledge of His greatness is the greatest and most steadfast means to eradicate one's worldly desires. Then Swayam Prakashanand Swami asked, what is the anvay nature of the Jeev, and what is its Vyatirek nature? What is the anvay nature of Ishwar, and what is its Vyatirek nature? What is the anvay nature of Akshar, and what is its Vyatirek nature? How should Purushottam Bhagwan be known in his anvay form, and how should he be known in his Vyatirek form? Sriji Maharaj explained, when the Jeev is said to be the experiencer of births and deaths, then that should be known as the Jeev's anvay form. When the Jeev is said to be uncuttable, unpierceable, and eternal, then that should be known as the Jeev's Vyatirek form. When Ishwar behaves as one with its three bodies of Virat, Sudratma, and Avyakrut, then that should be known as the anvay form of Ishwar. When Ishwar is described as being characterized by eternal existence, consciousness, and bliss, and as transcending its body in the form of the Brahman, then that should be known as the Vyatirek form of Ishwar. That which is the inspirer of Prakriti Purush and all of the deities such as Surya, Chandra, etc., should be known as the anvay form of Akshar. The form in which there is not even a trace of the influence of Prakriti Purush etc., and in which only Purushottam Bhagwan resides, that should be known as the Vyatirek form of Akshar. The anvay form of Purushottam is that which resides in the hearts of both bound Jeevs and released Jeevs as their witness. Yet, he remains untouched by such states of bondage and release. In the same way, he also resides in the hearts of Ishwars and Akshar as their witness. Yet, he remains devoid of their influence. The form that transcends Jeev, Ishwar, and Akshar should be known as a Vyatirek form of Purushottam. These are the anvay Vyatirek natures of the various entities. Again, Muktanand Swami asked, does the importance of God's darshan, the importance of chanting His holy name, and the importance of the touch of God apply only to the devotees of God, or does it also apply to all beings? Sriji Maharaj answered, the modes of darshan, chanting, etc. are certainly different, so please listen as I explain them to you. When a person does darshan of God with his eyes coupled with his mind, then that darshan would be such that it could not be forgotten, even if he tried to forget it. In the same manner, if the skin is coupled with one's mind when one touches God, then that touch will also not be forgotten. For example, the Srimad Bhagavat narrates the words spoken by the gopis to God. O God, since the day we touched your feet, all of the pleasures of the world, besides you, have seemed like poison to us. Likewise, when all of the respective jnana indriyas are coupled with the mind and are then engaged in darshan, listening, touching, etc., the experiences are never forgotten. To give another example, an ignorant person who indulges in the vishays when the 5 jnana indriyas are coupled with his mind can never forget them, even if he wants to forget them. Similarly, only that darshan of God, listening to the talks of God, etc., which have been done with the mind engaged, should be known as darshan, listening, etc. On the other hand, a person may do darshan, but it is not as good as having done darshan at all. Why? Because at the time he was doing darshan, his mind was wandering elsewhere. Consequently, he will certainly forget that darshan within a day, or maybe within 5 days, or maybe within 50 days, or maybe within 6 months, or maybe after 1 year, or after 5 years. Ultimately, it will not remain. Therefore, only one who engages the 5 jnana indriyas, the eyes, ears, etc., coupled with the mind and the darshan, touch, etc. of God, with intense love and the understanding of His greatness, attains the fruits of that darshan, touch, etc. Others who have the darshan, touch, etc. of God attain only the seeds, but the real importance applies only to those who engage in the darshan, touch, etc. together with the mind. Iti Vachanamrutam. Sajanand Swami Maharajani Jai.